فلو قال فلان, цо фуланав чияс абунани, كلمة التوحيد بالنفي والإثبات, لا إله إلا الله абулеб рагӀи, 70,000 مرة, 70 000 нухалъ, في مجالس متفرقة, батӀа-батӀиял мажлисазулъ тӀула заманин, халатаб заманиялъ, هل يكفي في فكاك رقبته من النار أم لا؟ Ай гьелъ гьесул жужахӀалдасан хвасарлъи гьабулищ, гьабуларищин? إلا لمن قاله في مجلس واحد, цо мажлисалъулъ абун гуруго, أو من يوم وليلة, яги сордо-къоялда жаниб абун гуруго. Суал ккола чияс халаго абуниги 70 000 зикр, яги цо къоялъ абуниги, яги цо мажлисалъ абуниги, гьелда гьоркьоб батӀалъи бугищила гӀазабалдасан гъов хвасарлъиялъул хӀакъалъулъ гьеб бачӀиналъулъ. وأيضا, гьединанго, لو أراد فلان, цуясе бокьанани, أن يهلل 70,000 تهليل, 70 000 зикру бачизе, عن نفسه, жиндирго напсалдасан, وعن الزوجة, чӀужуялдасан, هل يكفي لهما بالتهليل مرة واحدة أم لا؟ Цо нуха бачараб гӀолищила кӀиязего ният гьабун, яги батӀа-батӀаяхъайищила бачизе кколеб? Мисалалъе босани, росулъ хвезе бегьула лъабго чи. Лъабго чи хведал, лъабалго данде къан, общий 70 000-йищ бачилеб, яги жал-жалаздасанищ бачилеб? وكيف نعطي ثواب التهليل لروح الحي, чӀагоясе кин нилъеца гъолъул кири кьелеб? وبأي صفة وبأي لفظ نقول, чӀагоясдасан бачулеб бугунани, щиб лафзалдалъун нилъеца гьесие дугӀа гьабилеб? انتهى عبارته, ай гьесул гӀибарат лъугӀанила гьес цӀехолеб. أقول, дица абизин жаваб кьулеб бу, والله تعالى أعلم, Аллагь цӀакъ лъалев вугила. إن هذا الحديث, гьаб хӀадисила, 70 000 нухалъ ла илагьа иллаллагь чияс абунани, цинги гьев чи жужахӀалдасан тархъулин абураб, яги гъосдасан цогидаз абуниги, ليست مقيدا بزمان ومكان, гьеб хӀадис гьечӀила заманалда, бакӀалда жиб ккураблъун, ай, пуланаб заманаялъ, пуланаб бакӀалдайин абун гьечӀила, общий куцалъ тун бугила. ولكن, киниги, على هذا كلام كثير بين العلماء الظاهر والباطن, киниги гьелда тӀад загьириял батӀиниял гӀалимзабазул гӀемераб калам бугила, في كونه مرفوعا وموضوعا, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде гьеб гӀунтӀизабурабищ буго, яги гӀунтӀизабичӀеб мавдугӀиябищ буго, аварагас абунин абун цогидаз лъураб. وإن أهل الظاهر قد يثبت هذا الحديث من أحاديث الموضوع, загьирияб агьлуялъ гьаб хӀадис рикӀкӀулила 70 000 зикру абураб, ла илагьа иллаллагь бачанани, гъов чи цӀадудаса хвасарлъулин абураб, من أحاديث الموضوع, мавдугӀиял хӀадисаздасан, الذي لا تحل روايته, жиб бицизе бегьулареб, إلا مقرونا ببيان حاله, жиндир хӀал баян гьабун гуруго цадахъ, бицулаго абизе кколеб, фуланаб хӀадис фуланаб куцалъин абун. وإن أهل الباطن, ай батӀинияб агьлу, ай гӀелму, Аллагьас кашфияб гӀелму кьураб агьлуялъ, قد يستعمله لنفسه ولأقاربه, жодоцеб хӀалтӀизабула жодорго напсалъеги гӀагарлъиялъеги, ولمن مات من أهاليهم, жодор агьлуялдасан хваразеги, وإخوانهم, вацаздасанги, لشيء بدا لهم, гьезие загьирлъараб жоялъе гӀоло, من طرق الإلهام والكشف, кашфу илгьамалъул рахъалдасан. وإن الناس, хӀакълъуго гӀадамал, قد يستعملون ذلك الحديث, жодоца гьеб хӀалтӀизабулебги ккола, اقتداء بالسادة الكرام, нахърилълъунила чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамазда, وامتثالا لقول من أوصى به, гьелдалъун васият гьабурав чиясул рагӀиялдаги нахърилълъун, табаррукан биафгӀалигьим, гьезул афгӀалаздасан пишаби, гьезул гӀамалалдалъун жодоца баракат тӀалаб гьабун. Гьеб васият гьабулев чи щивин абунани, гьев ккула МухӀиддин ибну ал-ГӀараби. Файзул Къадиралда Мунавияс рехсулеб буго, фаидатун абун хъвазеги хъван файдайила, къала Ибну ГӀараби, Ибну ГӀарабияс абунила, усика, жинца дуда васият гьабулев вуго, ан тухӀафиза гӀала ан таштария нафсака миналлагьи, дуца Аллагьасдасан дурго напс бусиялдалъун, бигӀиткъи ракъабатика минаннар, дуца дурго габур цӀадудаса хвасарабиялдалъун, сундалъун, биан такъула, дуца абун, ла илагьа иллаллагь 70000 марратин, 70000 нухалъ, фа инна Аллагьа ягӀтикъу ракъабатака, Аллагьасила дур габур хвасар гьабулила, ай мун хвасар гьавулила жужахӀалъул гӀазабалдаса. Ав яги ракъабата ман такъулу гӀангьу, яги дуца цо фуланав чиясдасан гъоб бачулеб бугониги. Гьеб буго МухӀиддин ибн ГӀарабияс васиятазда хъвалеб бугеб, васая абун жиндир тӀехьалда, ва гьединго Ал-Жавагьиру Луълуия абулеб тӀехьалдаги лил Жарданияс жиб бугеб, ва гьединанго ТухӀфатул МухӀтажалдаги ширванабазда ижараялъул бицулеб бакӀалда гьеб рехсулеб бугеб, ва гьединанго гьелда абулеб буго ширванабазда рехсулаго билгӀитакъати сугъра, ай гьитӀинаб, цинги инсанас живго жужахӀалъул гӀазабалдаса хвасар гьавийин абунги. Гьеб буго нилъеда данисан лъазе кколеб хӀакъикъаталда загьир халабун, гьеб хӀадисалъул санад, ай жиб цинги гьедин чӀоларо, ва амма кашфияб куцалъ чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамаздаса накълу гьабиялъ гьелъ рехсулеб буго тӀухьдузда жанибги. Гьеб буго нилъеда данисан лъазе кколеб. Ва кашфияб куц бугин абун гьеб гьечӀо гьел чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби шайихзабаз цӀияб лъураб хӀукмулъунги ще, Аллагьасеги аварагасе гурого шаригӀалъ гьечӀо. ШаригӀалъ гьечӀо, ижмагӀ къиясгицин жиб букӀине ккола Къуръан-хӀадисалда тӀад хӀалтӀулеб усул гӀелмуялъ бицухъе. Ва нилъеда лъазе ккола жибго ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур расулуллагь абураб рагӀиялъе кӀудияб хиралъи бицун букӀи хӀадисазда жаниб сахӀихӀиял кьучӀал. Ва гьелдасан кке аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб Бухарияс жиб бицулеб бугеб: «Ма мин ахӀадин», цониги чи гьечӀо, «яшгьаду ан ла илагьа иллаллагь», жинца «Ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадар расулуллагь» абулев, «сидкъан мин къалбигьи», жиндир рекӀедасан ритӀухъго Аллагьасе гӀоло, «илла хӀаррамагьуллагьу гӀалан-нар», Аллагьас гьев цӀадуе хӀарам гьавун гурунин абун. Ва гьаниб гӀадад чӀезаби 710000-гойин абун, ай гьелдасан ккола гӀемерисезул бугеб кӀалъай. Амма нилъеда лъазе ккола, кашфуялдалъун илгьам абун, цӀияб шаригӀияб хӀукму жиб чӀолареблъи, яги нилъеда лъазе ккола чӀараб шаригӀияб хӀукму гьелъ хвезабулареблъи, хӀакъикъаталда илгьамги кашфабиги жал рукӀи, Къуръан-хӀадис жодоца цӀикӀкӀун бичӀчӀизабулеллъунги, цӀикӀкӀун жодоца гьеб баян гьабулевлъунги. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб нилъ нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе. Гьедин лъазе кколеб жо буго, гьелъ Къудукьа Мусалас, рахӀимагьуллагь, абунин накълу хъвадулеб буго: «ФалгӀакъилу», гӀакъилчиясе, «янбагъи лагьу», гьесие рекъола, «ан ясгӀа», жив хьвадизе, «фи факки ракъабатигьи», жиндир габур хвасар гьабиялъулъ, «ва рикъаби агьлигьи», жиндир агьлуялъулги, «мин ахӀяин ва амват», чӀагоял хваразул, «минан нари», жужахӀалдасан, «биан якъула лагьа», цинги жинца гьеб калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь абун, 70000 марратин, 70000 нухалъ. Фа инна загьирал хӀадис, загьирияб хӀадисалъ, якътади, жинца тӀалаб гьабула, ал-халаса, гӀицӀго 70 букӀи, валав минат табагӀият, цоцазда хаду-хаду бугониги гъо бачиха. Жакъа цо 20000, метер 10000, метер 5000 гьедин бугониги. أو, ягила, يجمع 70 أحدا ليقولها, яги данделъи 70 чи жодоца цадахъ рекъун гьеб абизе, жив-живас аза-азар, انتهى عبارته, гьеб бугила кьудукьа мусаласул рагӀи. وقال, Санусияс абуна, гьав ккула бергьарав гӀалимчи, хасго гӀакъидаялъул гӀелмабазулъ, في العقيدة, гӀакъидаялъулъ. Ай, гьеб ккула тӀехь ШархӀу Сугъра, Сугъра абулеб тӀехь машгьураб. Ва гьес гьениб хъвалебги ккула, гьебго тӀехьалда гьаниб рехсечӀониги, ثم قال: ويكون ذلك بعد الدفن, гьеб букӀи бугила хун хадуб бачулебин абунги, чи хун хадуб. Амма хвезегӀанги бачизе бегьунгутӀи гьечӀо гьеб. Цинги хвезегӀан бачизе бегьулин абулелги чи руго, цинги Санусияс Ас-Сугъра, Сугъраялда хъвалелдасан ккула гьеб бугила хун хадуб бачулеб 70 000. Гьес гьениб хъвалеб ккула: وفي بعض الآثار, цо-цо асаразулъ бу салихӀунас жиб накълу абулеб бугеб, أن من قال 70 000 مرة, щив чи вугониги жинца 70 000 нух абун, لا إله إلا الله, كانت فداه من النار, гьеб букӀулила гьев жужахӀалдаса хвасар гьавилъун.